Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang sih rencana sarin sah kenal nama asli dari perusahaan kelas itu eh. Kula tak beri kecil persilasi kan kau terang aje bab teks bayar. Kancok kancok baru sih. Seni way, wayang ikut apa? Bayang ya ikut tuntunan cerita cerita tanahan. Tumbrak pada pemandu sah amar kepih kebencian dan moralitas. Seni saya bayang anak itu. Ya ikut tunggal. kulit, tulen. Bayang jika masuk suka kulit sapi, atau kulit kebo, simple saja di wayang purwo. Kaleh wayang kule, wayang kule bentuk kayu kule a di ini di kawan suka kayu. Tiga, wayang wong, wayang wong jika kau akan jadi menungso, kan para kuni uga wong. Empat, wayang kucing, wayang kecil wayang sing kita akan semakin jajahan di kawe suka kayu. Lima, wayang kule, wayang berbeda yang purwo, wayang sing jika barat purwo sih lo guys ini lukisan biasanya cerita ake, ake zaman kerajaan enam wayang suluh wayang suluh jadi kue yang cerita ake jaman kerajaan si digawe sokong kulit sapi atau kulit kebun lalu si terakhir jadi wayang suluh wayang suluh udah dikebawa sokong kulit sapi atau kulit kebun biasanya cerita ake panci-panci kerajaan -panci Kedua, wayang akan di struktur, struktur visual yang anak itu yaitu: yang pertama, orientasi. Orientasi sing tokoh tokoh bawang, ke prastawa, papan, latar waktu, dan kahanan. bawang, KOMPLIKASI Komplikasi yaitu bawang, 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 konflik bawang, masalah Diko klimaks. Klimaks menjadi akhir konflik kata berbuat. Papat. Resolusi. Resolusi. Kalau solusi kanggo para nih masalah. Lima. Reorientasi. Reorientasi yaiku pamawas ulang tetapi cerita nih ulang tentang perkara tetapi cerita. Enam. Kota. Kota yaiku itu tanpa bisa dicoba sampai cerita kasebut sering terucap secara lisan. Itu, atau yang dia yaitu amanat. Amanat yaitu itu tanpa bisa dicoba sampai cerita kasebut sering tertulis. Nah, cerita wayang dicoba saka buku Mahabharata dan Ramayana. So, ini, jelas sakit, okay, teks wayang sudah pulang. Ada siluan kambing semurung nih sampai. Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.